No ari avant men golla e 24 heures courant no woodi, quand même men gollay, meɗen gêné kono yalta. Kono ɗo jooni ko ɗum woni meɗen gêné. Courant si ari, ardi jemma, golle jemma ɗen sonja men panndi. Onon e client ɓe mon ɓe, on alaa gaccude sabu ɗum ɗo? Ah, men gaccude. Parce que si ɓe ardi golle ɗe, men haalni ɓe l'heure nde ɓe arani taɗen quand même. Tawi woni trop tard, si ɓe ari ma men sonka seeɗa. Taale, na e amen menen woni. On jaaraama. On jaaraama. No ay fii? Jam tun. Kono ma kete ɗon? Ko Alassane. Alassane, ne? Naam. E yewte men hannde men yewti ka atelier mon ɗo, ka wonɗon gollude ɗon. Naam. E kuranji ɗin alaa ɗo fayda jooni e ɗi jonte ɗiɗi haa tati, kuranji ɗin alaa ñallude ka quartier. Naam. Kono non ko golle kuran jikkuɗo, si kuran on alaa, haray golle ɗen ene metti sukkagol. Yewte men alhaali ko honno wonɗon feƴƴinude satteende, ko honno wonɗon fottude ka golle mon ga? Ah, satteende buy men yiɗi ka golle amen ga. Ɓay hari avant courant no woodi, kono jooni courant woni, ɗum woni courant alaa. Kuranji ɗin ardi o jemma. Menen pourtant le courant ko ɓurta men arandude ko fii ñalorma on. Jemma on aranjata men. Kadi ko ɓuri kon courant alaa arandude men. Ɓay jooni ko mottere men yaltini men gollira. Si woni kadi l'heure courant ari, ɓe inna ɓe haɓɓiti fii ndaaro ballon ma goɗɗum goo. Jooni menen le ko ɗo men kippi. Courant on alaali fenɗo ko men waawi gollude ɗon. Mi sikkaa si ɗe ara jemma men waawi no gollira. Ɗum no aranjata menen. Naam, Ceerno, justement, haray EDG on woodi ko holli, haray onon gollirooɓe e o soudure ɗo, ɗe mecce ɗo, haray ko yon accu onon golle mon ɗen fii no himɓe ɓen heɓu no ndaarira ballon on, o CAN wonɗo e waɗde Côte d'Ivoire. Haray onon ko no hiirɗon ɗum ɗon? Ah, menen fii CAN on kadi ko kono fii ɗum no wata men arandude panndi. Parce que ɗum ɗo, si mi accitii ɗum ɗo, haray nafayta men. CAN on non no waawa ndaareede, ɓay haray ɗum non ko fii fow wonande. No wela men, no weliri fow non. Kono si mi accitii, mi ennay fii ɗum ɗon, men géray fii goɗɗum goo, min kippa fii ballon, haray mi sikkaani no arrangé men menen. Voilà, wano ko gasoil ɗon kañum kadi, ari balɗe feƴƴunooɗe, ari ɓe alaa pompude ka bidonji. Ko honno wonɗon heɓirde gasoil on? No hoyani on ka? Ah, ka gasoil hoyanan. Hoyanaa men few, few, few. Fow kan, quand même, ko yaari woni wonde satteende nan. Gasoil. Ah, ko mi mari ko min holla laamu ngun. Ah, ko ɓe wallito jamaa on. Parce que satteende heewi e nokkuure nden. Hari avant no hoyi. Kono jooni faamaali no woni yaade non. Jooni non ko hari avant ɗon gollude, hay jooni kay ɗon gollude, mais ko honno hiirɗon jooni golle mon ɗen avant e fewndo ɗo nii? No hari avant men golla e 24 heures courant no woodi, quand même men gollay, meɗen gêné kono yalta. Kono ɗo jooni ko ɗum woni meɗen gêné. Courant si ari, ardi jemma, golle jemma ɗen sonja men panndi. Onon e client ɓe mon ɓe, on alaa gaccude sabu ɗum ɗo? Ah, men gaccude. Parce que si ɓe ardi golle ɗe, men haalni ɓe l'heure nde ɓe arani taɗen quand même. Tawi woni trop tard, si ɓe ari ma men sonka seeɗa. Taale, na e amen menen woni. Ok, merci.